Nunarput aningaasarliorpoq. Tamannalu isumaqarpoq nunatsinni atugarissaarneq ulorianartorsiortoq. Inatsisartut ukiamut ataatsimiinnerminni aningaasanut inatsisissatut siunnersuut akuereeriarpassuk kisitsisit taamatullu aningaasat sumut inissinneqassanersut pissanganarpoq. Qulaarpaa aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisoq saninniittoq politikkikkut aatsaat taama pissanganartigisumik suliaqannguatsiarpoq saqqummiussissaavormi. Inatsisartunut ilaasortanut saqqummiussissaaq tunniussiinnarsinnaajunnaartugut, ilanngullugulu kalaallit nunatsinni akisunerusumik inuuniarnissaat ilaatigut nassuiaatigissallugu. Aaqqissuusseqqinnerit akitsuusersuinerillu pisariaqarluinnalerput. Anda, tamassa. Qujanaq. Sooq akitsuusersuinerit pisariaqalerpat? Tassa aallarniutigalugu immaqa oqaatigissavara una aningaasanut inatsisissaq aallartikkatsigu ilimagisimanngikkaluaratsigu unammilligassat taama annertutigissasut, ilaatigut sillimmartaartariaqarsimavugut Pituffimmi pisinnaasunik aningaasat isertinngitsuugassat tappavani pinissaanut. Kiisalu aamma ataatsimoortumik tapiissutaasartut naalagaaffimminngaanniit, qallunaat naalagaaffianinngaanniit bloktilskud, tassa 50 millioner sinnerlugit aamma ikinnerullutik massakkut tunniunneqarsimapput. Tamakkuusimapput unammilligassat naapissimasagut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut suliarigatsigu. Soormi akitsuusersuineq massakkut pisariaqarpa? Tassami isertinngitsuugassat, aningaasat amigaatigiligassat taakku matussuserneqartariaqaramik. Taamaammat una siunnersuutigaarput akitsuusersuinermut tunngassutilik. Ilaatigut neqit avataaniit tikisitat tuniniagassat taavalu sukkullu akitsuutaat ilanngullugit qaffaavigineqartussaasut aamma siunnersuutigineqarpoq. Sooq taakkorpiaq ilanngunneqassappat? Tassami akitsuutit ilaatigut inuit ileqquinut qanoq nalimmassaanertut atorneqarsinnaasarput, pissusissamisoorpoq soorunami peqqinnanngitsoq makku sukkut akitsuusersornissaat. Taava neqinut tunngassutilik taanna nalimmassarneqarsimanngilaq ukiorparparujussuarni akitsuusersortarnera. Kisianni aamma oqallinni taanna immaqa equngalaartumik inissinneqarsimavoq neqinut tunngassutilik. Assersuutigalugu nassarpunga. Assersuutigalugu taakku 15 millioner neqinut aasassatut innersuussutigut imaluunniit siunnersuutigisagut. Inuit ataasiakkaarlugit, tassa januaarip aallaqqaataani 2015-imi nunatsinni innuttaasut 55.984-iusimapput. Taava agguaqatigiissillugu kisissagaanni atorneqartoq neqi imaluunniit annertussusaa taavalu akiliutigineqartartoq ukiumut inuit ataasiakkaarlutik inoorlaanniit utoqqarnut ukiumut 267 kroner 94 ørimik annertunermik akiliisalissapput. Assersuut tigussaasut ataaseq taasinnaavara puulukimaneq aseroortigiga, tassa hakket svinekød frikadellinut atortagaq assigisaanullu 500 grammi, 1 krone 13 ørimik akitsussooq. Taamaammat assiliaq annerusoq isiginiartariaqarparput aningaasat uku aassagutsigit taavalu aamma siunissami qulakkeeriniarutta aningaasaqarnitta iluamik aallarnissaanut. Taamaammat suminiarsuit tigoorartarattaarlugit pigaluarutta angusassarput annikitsuaraassooq. Kisianni oqarnittut uku akitsuutinut siunnersuutit saqqummiuppagut, taava isumaqatiginninniarnerup takutikkumaarpaa qanoq partiit isumaqassanersut. Taakkumi 200 kronit inummut ataasiinnarmut annertunerulertussaasoq akit. Inuit tallimat, inoqutigiit tallimat, 1000 kroner sinnerlugu akiliisalissapput. Taakkumi. Agguaqatigiissillugu oqaraanni ilaqutariit inersimasut marluk, taavalu marlunnik meeraallit ukiumut 1000 kroner 71 øre, 76, 1071, taavalu 76 ørenik annertunerusumik akiliisalissapput. Qaammammut 89 kroner 31 øre. Tassa taamatut inissisimavoq. Ja, qujanaq. Uterfigeqqissavatsigit. Akitsuutit pillugit SIK isornartorsiuingaatsiarpoq, takoqqaalaariartigu. Isumaqatiginngilluinnaqqissaarparput. Pissutigalugu taannaavoq annertunerpaamik eqquisartoq, tassa ikumatissanut akit qaffakkagaanni taava suna tamarmi qaffattarpoq. Taannaavorlu ilaasortatsinnut annertoorujussuarmik eqquisartoq. avannaani orsussamik atuisut orsussamik kiassaateqarlutik taakkuinnaanngitsut kisianni angallanneq qaffaavigineqartarpoq. Kallerup innera qaffaavigineqartarpoq. Aammalu pisiniarfimmi nioqqutissat qaavatigut aamma qaffaavigineqartarlutik pissutigalugu kiassarnermut annertunerusumik aningaasartuuteqalissaanut. Taamaattumik taanna silatusaarnerunngilaq taamatut qaffaanissaq. Aanta, tassa Jessi oqarpoq, orsussaq akitsorpat aamma suna tamarmi akitsussaaq. Nioqqutissat allat, angallanneq assigisaallu. Sulisartut, aalisartut, piniartullu, illuinnarnilu solaarimik ikummatissamik kiassartut. Tamakku eqqorneqartussaasut ilaatigut oqaatigineqarpoq. Inuuniarneq akisoreertigisoq, akisunerulernissaa ernummatigineqarpoq, tamanna paasisinnaaviuk? Tupaallaatigilaarpara qanoruumiippunga qanittumi. Tassani oqariartuutigaarput, nunarsuarmi orsussap akia affaa sinnerlugu kingullermi isumaqatiginninniarnermi. Imaluunniit isigiinnaraanni siorna septembarip, tassani 94 dollari nappartaq akeqarsimavoq. Taava massakkut affaa sinnerlugu apparnikuuvoq. Taava upernaamut isumaqatiginninniartuartussaalluni nutaamut. Tassa aki appartussaavoq. Nunarsuarmi aki apparnikuuvoq. Taamaammat oqarnikuuvugut aki taanna appaatissaraluaq tigussallugu, imaluunniit isertitassatut taggissimallutigu. Allanngortinngikkaluarlugulu. Qanoq appartigissanersoq? Oqaatigisinnaanngilara soorunami eqqoriartarisinnaanngilara kisianni taggissineq pitsaanerpaaq, eqqoriaaneq pitsaanerpaaq, naapertorlugu mianersortoq. Taanna taggissimavarput. Eqqoriaanerinnaangallarput taama paasissavarput. Nunarsuarmi pissutsit ineriartorsimanera massakkut. Taama aasaq naallugu oqaloqatigisartakkagut uuliasiorfiit assigisaallu oqariartuutigivaa aki qaffakkiartornavianngilaq siunissami qanittumi. Kisiannili aamma ernumatigivaat suli akikilliartoqqissasoq. Taamaammat nunarsuarmi pissutsit soorunami malinnaaffigalugit taanna eqqoriaaneq, taggissineq tikissimavarput. Taamaammat oqariartuutigisarput unaavoq ajornerulersitsinavianngilaq. Aki nikisinnaveersaarlugu taanna taggissineruvoq. Ilaatigut Jessip oqaatigaa tassa ernumasoqartoq. Taanna ernumanerat paasisinnaaviuk? Soorunami, soorunalimi paasisinnaalluarpara. Aamma paasissutissat eqqortut pinngikkaangamikku inuit ernumalersarput. Taamaammat neriuppunga massakkut oqariartuutiga nassuiaatiga paasilluarneqassasoq. Qaffanneqarnianngilaq orsussap akia annerusumik. Taamaallaanuna appassutissaraluaq akitsuutitigut isertitassatut siunnersuutigisimagipput. Aki appassappat aningaasat akitsuutitut taamanna aallinngikkaluarlusi allaninngaanniit aallersinnaannginnassi? Apeqqutaavoq suut aallerfiginiarnerlugit. Assersuutigalugu suli appassagaluarpat uulia akia iluaannassooq, taava akikillissooq soorunami orsussap akia. Kisianni aallerfissaq assigiinngitsorpassuugaluarpoq, kisianni ukua siunnersuutigisimavagut aallerfissatut massakkut. Kisianni aamma oqaatigerusuppara, peqqutit ilaat unaasimavoq aamma ulluni kingullerni immaqa oqallinnerni annerusumik siunissaq eqqarsaatigalugu isertitassatut tagginneqartut. Massakkut ullumikkut aatsaat kisitsisit nutaat tiguakka. Taanna pitsaanermik isertitassaqartutut isikkoqaleratta isumaqatigiinniarnissamut sakkussagut pitsanngorput, tamatta partiit aamma taanna malugiumaarpaat. Oqinneqarsuanngussaaq isumaqatigiinniarnissaq. Yes. Allamik takusaqaqqeqqaalaassaagut. Pineqartunut akitsuusersuinissaq nunatta karsiata amigartoorutaanut matussutaannaasoq aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit isumaqarput. Ja, den hjælper selvfølgelig på den måde, den giver noget provenu, den giver nogle penge i kassen. Men hvis man Soorunami iluaqutaassaaq. Karsimummi aningaasat isertinneqassapput. Aperissagaannili attaveqarnermut ajornartorsiutit aammalu inuussutissarsiutit ineriartortinnissaannut iluaqutaassanersoq. Qularinngilara taamaattoqanngilaq. Soorunami akitsuusersuinermi ilaatigut allatigut kinguneqartussaavoq. Soorlu peqqinnissaq eqqarsaatigalugu. Inuussutissarsiutilli ineriartortinnissaannut iluaqutaanavianngilaq. Akileraarutit akitsuutillu qaffasitsillugit akiitsunullu matoorisituinnaq tamanna atorniaraanni soorunami sumut iluaqutaanersoq taajuminaatsippara. På hvad det finansierer, men her hvor det egentlig mest skal lukke et hul, så er det lidt svært at argumentere for, at det positivt bidrager til det. Tassa Torben M. Andersen oqarpoq inuussutissarsiornikkut siuarsaanissamut periarfissanullu akitsuutit ukua iluaqutaavallaanngillat. Tamanna eqqarsaatigisimavisiuk? Soorunalimi. Aamma suliniuteqarpunga amerlasoorpassuarnik. Ilaatigut aamma eqqarsarnalaartarpoq tamakkunani oqallinnerni ajortortassaannarnik ujaarlertarneq. Una assersuutigilaarniarpara, Saqqaaniittoq. Aningaasanut inatsisissaq anguniagaqanngitsoq. Aamma aningaasarliornermi ataasiinnarmik aaqqiissutissaqarpoq. Aaqqissuusseqqinnerit. Aaqqissuusseqqinnerit ajorilerneqarsimapput, uffalu taanna oqariartuutigineqartoq uani. Uani aamma aningaasaqarnermut isumalioqatigiissut imaluunniit økonomisk råd oqariartuutaa aamma pingaarutilerujussuaq qissiminneqarsimanngilaq. Tassa ukiuni pingasuni aningaasaqarnikkut ineriartorneq negativiusimasoq aamma ingerlasimasoq massakkut qummut aallarsimavoq, positivinngorsimavoq ukioq manna, økonomisk væksteqarpugut ukioq manna, aappaagu aamma taanna taggissimavaat. Taanna eqqaaneqarnikuunngivipporluunniit. Siorna økonomisk rådip aamma saqqummiussaani aaqqissuusseqqinnernik soqanngimmat uparuartuuteqarput. Massakkut iluarisimaaraluarpaat taamaallaat isertitassat annikigalugit. Kisianni aamma taanna eqqaaneqanngilaq, taamaammat aamma qanoq sassaalliutigineqartarnersoq innuttaasunik immaqa eqqarsaatigeqqinneqarsinnaagaluarpoq ajortortassaannaat kisiat neqitaliussuunngikkaluarlugu. Taakku erniinnarannguatsiaq ikkumarpagut, kisianni ilanngullugu oqaatigineqarpoq aningaasaqarnikkut ajornartorsiutit piffissaq sivikitsuinnaq eqqarsaatigineqartut uani aaqqissuusseqqinnerni akitsuusersuinernilu. Oqilisaavallaarnavianngillat akitsuusersuinerit. Taama oqariartuuteqarpoq. Tamanna qanoq isumaqarfigaasiuk? Isumaqatigilluinnarpara. Taamaammat una uani isumaqarsimanngikkaluarpugut tamakkunannga saqqummiussissallutik, kisianni unammilligassat akisussaassusilittut, akisussaassuseqarlutik sulissagutta allatut ajornaqaaq aningaasanik matussutiginiassatsinnut ujaarlertariaqarpugut, ukulu siunnersuutigaagut, taakku isumaqatiginninniutigissavagut Inatsisartullu, taanna anguniagarput suli attapparput. Allanik siunnersuutissavarpisi? Tassami suliniutigut arlaqartupilussuupput, uani sipaarniarnissamut oqariartuuteqartuartarpoq aamma ilaannikkut. Taanna soorunami aamma suliarisimavarput aningaasanut inatsisissamut siunnersuut. Taanna suliarigatsigu iluanut suliarineqareerput sipaarniarnerit pisortat ingerlataanni. Taamaammat assigiinngitsorpassuit soorunami qaffakaatissimapput, kisianni pingaarnerpaarpaaq siumut isiginissarput. Qanoq ililluta taanna annerusumik nunarput aningaasanik kaaviiaartitsilernissaa. Assiliaq anginerusoq isigalugu ukua unammilligassat mikisut, unammilligassarujussuartut una isiginngilara, suli annertunernik unammilligassaarpugut, ilinniartitaanik qaffasissuseq qaffassartariaqarparput, suliffinnik pilersitsisariaqarpugut, taavalu aamma inuussutissarsiutit pingaarnerpaaq Kalaallit Nunaanni tassa aalisarneq. Taanna kisiinnaaviat ilumoorlutik tikikkumaarpagut, uterfigeqqikkumaarpatsigit, sammisaq allanngulerpoq. Aningaasaqarneq eqqarsaatigigaanni aningaasartuutigut isertitatsinninngaanniit amerlanerujussuupput. Tassunga iluaqutaasussamik aaqqissuusseqqinnissamik siunnersuuteqarpusi, tassa utoqqalinersiat taavalu siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiallit aaqqissuusserfigeqqinniarpasi. Taakku siunnersuutit nassuialaariakkit. Tassami ukiorpassuarni eqqartorneqarnikuupput siusinaarluni utoqqalinermusiaqartarneq aaqqissuuteqqinneqassasoq. Massakkut suliat tigusimavarput. Tassami inuppassuaqarpoq nunatsinni suli annerusumik annikinnerusumilluunniit sulisinnaassusilinnik. Taakku periarfissinniarsariniarpagut qanoq sulilerseqqinniarlugit, taavalu aamma inuiaqatigiinnut tunniussisinnaalluartutut nalunnginnatsigit inissisimasut. Tassani aamma inuit nammineq naleqassutsimikkut qanoq pitsaavallaatigissuaat, kiisalu aamma pisortat aningaasartuutaannik aamma apparsaataassooq. Taava aamma utoqqalinermusianik tunngassutillit. Nalunngilarput aamma takutittaqattaarpaa økonomisk rådip aamma immaqa tamatta qasseriarlugu tusareernikuuarput, utoqqaat amerliartorput, siunissami amerlanerujunngortussaapput, taavalu assaat sulisinnaasut ikinnerulertussaallutik. Taanna soorunami malitseqartariaqarpoq aamma ilinniarsimassutsip qaffassarnissaanut, utoqqartagut siunissami aamma sullilluarsinnaaniassagatsigu. Ja, qujanaq. Takusaqaqqaalaassaagut. Aaqqissuusseqqinnerit aningaasaqarnitsinni amigartoorutinut qanoq matussusiitigisinnaanersut aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit aperaagut. Selvfølgelig spillereglerne, når der skal være Ukiut sisamat iluanni aningaasat atorneqartut oqimaaqatigiissappata soorunami qanoq periusissamik eqqarsaateqartoqareertariaqarpoq. Tassungali tunngatillugu suliat naammassisassaagaluit kinguartinneqartuartartut. Pitsaanerpaajunngilaq ajornartorsiut siunermioriinnassagaanni. Taamaattumik maannakkut qanoq pisoqartariaqalivippoq. Suliassat naammassineqartariaqalerput. Tassa aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit oqarput, aaqqissuusseqqinnissat kinguartinneqartuartut ajorluinnartoq. Aaqqissuusseqqinnissaq tassa kiisami kinguarteqqinneqassanngillat. Tassami aallartilaareerpugut massakkut aamma neriorsuutiginikuuarput akileraartarnermut ineqarnermullu aamma aaqqissuusseqqittoqassasoq siunissami qaninnermi. Neriuppunga appagu taanna ingerlassinnaassagippoq. Kisianni pingaarnerpaarpaaq. Qanorluunniit naalakkersuisut kisimiilluta taanna kivissinnaanngilaat. Tunuliaquteqartariaqarpoq politikkikkut amerlanerussuteqartunik, taamaammat pingaaruteqartupilussuupput uku isumaqatigiinniarnissagut, partiillu kikkuugaluarpata, illuatungiliuttuuppata imaluunniit naalakkersuisooqatigiuppata, taanna pingaarnerpaajunngilaq. Kisianni siammasissumik isumaqatigiissutigalugit qinigaaffiup ataatsip iluinnaani atuuttussanngornagit, kisianni siunissaq qulakkeerniarsaralugu ukiut qulit siumut imaluunniit ukiut 15, 20 qulakkeerinninnissatsinnut, taamaammat massakkut piffissanngorpoq isumaqatigaara Torben M. Andersen kinguartiterisoqarsimavallaaqaaq. Taamaammat uagut massakkut ivertiinnavilluta aaqqissuusseqqinnerit aallartiterpagut. Qanoq qularinngitsigaayuk partiit allat aamma isumaqatigiissagaat? Tassami aaqqissuusseqqinnissaq partiit arlaannaataluunniit illuatungilernikuunngilaa. Aamma tusaasinnaasakka naapertorlugit, oqaloqatigiinnerit siulliit ingerlakkatsigit paaseqatigiiffiusorujuuvoq, nammilligassarput nalunngilarput suusoq. Taamaallaat immitsinnut nassaariniarsarisariaqarpugut, tassani tunniussillutalu pisinnaasariaqarpugut. Immaqa tunaartaq pivallaarnagu kisianni inuiaqatigiinnut suna, imaluunniit inuiaqatigiinnut suna pitsaanerpaajusoq. Taanna anguniarlugu, taanna anersaaq atorlugu sulinissaq massakkut immaqa aatsaat taama pingaaruteqartigaa Kalaallit Nunaata oqaluttuarisaanerani. Pingaaruteqartorujuuvoq aappi. Ataguli titartaganngorlugu takulaariartigu qanoq isikkoqarnersoq uani nuiniartussaavoq. Tassa aajuku massakkut ukioq manna maaniippugut. Aningaasartuutit aajuku isertitagullu aakakku. Aaqqissuusseqqinnerit malillugit aajukua nikingasussaapput. Aaqqissuusseqqinneq eqqarsaatiginngikkaanni qaffasinnerulaartussaapput, kisianni suli maani annikinneerarsuupput tassa ukiut 30, 40 missaat qaangiuppata. Ukulu aaqqissuusseqqinnerit tassa annikitsuararsuarmik tapertaasussaapput. Sooq annertunermik aningaasanik isertitsissutaasinnaasunik aaqqissuussinianngilisi? Aaqqissuussiniarpugut. Tassa oqarnittut ilaatigut aamma akileraartarnermut ineqarnermullu aaqqissuusseqqittoqassaaq. Aamma qularutiginngilaa ilinniartitaanerup tungaani. Taavalu aamma inunnik isumaginninnerup tungaatigut aamma aaqqissuusseqqinnerit ingerlatissagut. Taamaammat una soorunami assiliaq allanngorujussuassooq, aalajangiisinnaassuserput tamatta takutikkutsigu. Utoqqalinersiallit taavalu siusinaartumik utoqqalinersiallit aaqqissuussiffiginnginnerani allanik aningaasanik annertunernik isaatitsisinnaasumik aaqqissuussassat siulliussinnaannginnassigit? Soorunami piffissaq annertooq piareersarlugit atorneqartarpoq. Periarfissaasimavoq una saqqummiutissallugu siulliullugu. Taamaammat taanna siulliupparput aamma. Kisianni qularutigineqassanngilaq soorunami sinneri tamaasa aamma eqqumaffigaagut. Una kisiat isumalluutiginngilaq, taamaammat aaqqissuusseqqinnerit allat aamma partiit soorunami oqaloqatiginerisigut, tassami siunissami iluatsissagigut qularutiginngilaq. Ammangaatsiartorujussuuvoq, tassa aatsagangaatsiartorujussuuvoq, matujartulissaannarsivoq. Neriuppunga imminnut paarlaatissasut isertitat annertunerujuullutik aningaasartuutillu appasinnerujuullutik siunissami. Taanna meeqqatsinnut ingerlateqqitassattut immaqa pingaarnersarissussaassuugaat. Yes. Aaqqissuusseqqinnissat marluusut isumaqarput utoqqalinersiallit pitsaanerungaartumik atugaqalernissaat. Tamannali akissaqartinngikkipput sulisitsisut ersarissaapput. Her kommer man og siger, nu vil vi vise vilje til reform. Maanna oqarpoq aaqqissuusseqqinnissamut tamatta isumaqatigiissutigisinnaasatsinnik piumassuseqarpugut. Illuatungaatigulli pisortanit pisartagarineqarsinnaasut amerlivaat. Tamakku akissaqartinngilagut. Aaqqissuusseqqinniarneq isumatsinni pitsaanerpaanngilaq. Kinguneri akuerisariaqarparput pisortallu aningaasartuutaat sipaarniarlugit. Maanna killormorluinnaq pisoqalerpoq. Pisortat aningaasartuutaat qaffanneqalerput. Aaqqissuusseqqinnissaq qaffasissumik karakterilerpara. Malitsigisaanilli aningaasartuutit amerlisinneqarniarmata tamanna 00-imik tunerusuppara. Ataqatigiinngillat. Qularineqassanngilaq siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutillit pitsaanermik inuuneqartinnissaat. Tamatta pitsaanerusumik inuuneqarnissarput angorusoqaarput. Pisortalli aningaasartuutaat akilersinnaanngilagut. Tamanna takusariaqalerparput. Allaqqunneqarsinnaanngilaq. Pisortat aningaasartuutaasa qaffaqqinnissaat akissaqartinngilarput. Tassa Anda, Brian Buus Pedersen ilaatigut oqarpoq pisortat aningaasartuutaat qaffanneqassasut soorlu utoqqalinersiallit angerlarsimaffimminni ikiorteqalissapput, utoqqalinersiallit qaffasinnerusumik aamma pisartagaqalissapput. Tamannali akissaqartinngikkipput ilaatigut ersarissarpaat. Sooq pisartakkat ilaatigullu ikiorsiissutit allatigut qaffaavigineqassappat? Soorunami aamma utoqqartagut ukiorpassuarni inuiaqatigiinni tunniussinikkut arlaatigut kinguneqartissinnaavugut. Kisianni maluginiagara aamma Sulisitsisut Kattuffiata siulittaasup imaluunniit ulluni kingullerni oqariartuuteqaraangami uparuaasarpat annertuumik. Kisiannili aaqqiissutissanik aamma tikkuusseqataaneq ajornera taanna uggorilaartarpara. Ila massakkut uaniippugut uparuartuinnarata aaqqiissutissanik oqaloqatigiissutiginiartigit suusinnaappat. Taanna aamma isumaqatiginninniarnermi partiillu atussuarpoq. Atugarissaarnermi aningaasartuutigingaatsiarniarparsi. Sooq atugarissaarneq taamani aningaasartuutigineqassava? Nunatsinni atugarissaarnerput attatiinnarusupparput. Taamaammat aaqqissuusseqqinnerit annertuut massakkut ingerlattariaqarpagut, oqarnittut uku aallarniutigagut marluk. Taava ukiuni tulliuttuni akileraartarnermi taavalu aamma ineqarnermut aaqqissuusseqqinnerit, ilinniartitaanermut aaqqissuusseqqinnerit. Sooq taakkoqqissaaq? Aaqqissuuteqqitassat annertoorujussuugamik. Massakkut ilinniartitaanerput appasippallaaqaaq, imaluunniit ilinniartitaanerminngaanniit tunniunneqartartut aningaasartuutigisartakkatsinnik naleqqiullugu. Taamaammat amerlanerusariaqarput inuusuttagut atuarfimmiit anigunik ilinniaqqilertartut, taamaalillutik aamma inuiaqatigiinni tunniusseqataallutik. Massakkut inuusuttorparparpassuit atuarfimmiit anigaangamik allatut ajornartumik arlaatigut pikkorissaqqeqqaarlutik ingerlariaqqittarput. Taamaattussaanngikkaluarpoq. Yes, qujanaq, uterfigeqqiliivippatsigit. Erniinnaarannguaq partiit allat aamma oqaaseqarnissaminnut periarfissaqalissapput. Siullermilli neqit, sukkut, tupallu akitsuuserneqarnissaat pillugu innuttaasut qisuariaataat takoqqaalaariartigu. Koorit uuma immerniarnerata akisunerulernissaa naalakkersuinikkut siunniunneqarpoq. Ilaatigut neqit avataaneersut tamarmik akitsuutaat 100 procentimik qaffanniarneqarput. Vi har sådan en helt ganske almindelig kylling her på 1 kilo og 18 gram. Den koster Kukkukooq 1 kilo sinnilaarlugu oqimaassusilik massakkut 45 koruuneqartoq. Akitsuutit nutaat atuutilissappata 3 kroner 50 ørenik akitsussaaq. 48 kroner 50 ørenik akeqalissalluni. Neqillu akisunerulernissaat pisisartut akerleraat. Suna tamarmi akitsoraluttuinnarpoq. Taavalu inuuniarneq ilungersulereertigisoq aamma taamatut qalleeqqissappat soorunalimi inuiaqatigiinnut oqimaatsorujussuussaaq tamatsinnut. Nersussuit kiilumut akitsuutaat 10 koruunimik qaffanniarneqarput. Og det er premium. Ilinniartullu neqit akiisa qaffanniarneqarneri ernumassutigaat. Ernumanarpoq aningaasartuutigut taama amerlareertigisut. Annam tamaani Nuummi suna tamarmi akeqartillugu. Isumaqarpunga naapertuutinngitsoq. Allarpassuartigut immaqa aamma ujartuisoqarsinnaagaluarpoq. Siumut eqqarsaatigissagutsigu suna tamarmi Oqimaareerpoq. Suli qaavatigut ilaartoqqinniarutsigu naak siunissami inuussutissarput. Allali. 1003 kroner 50. Isumalluarneruvoq. Makku qallunaamerni akii qaffakkaluarpata ajorinngilakkit. Pissutigalugu kalaalimerni akii apparpata taakku pitsaanerutippakka. Kalaaliulluta pisariaqartittuaannaratsigu. Taava persornavianngilassi? Ja, persortoqarsinnaanngilaq Kalaallit Nunaanni. Mamakujunnut akitsuutit aamma 100 procentimik qaffanneqarnissaat Naalakkersuisunit siunnersuutigineqarpoq. Soorlu una sukkulaaq 32,95 koruunimiit 38,95 koruunimut qaffattussanngussaaq. Taakkua ajunngillat. Ajorinngilakkit, taakku peqqinnartuunngimmata. Meeqqat kingutigissuunissaat pinerullunga ajorinngivippara akitsuussappatinik. Tupanut soorlu snuusinut aamma akitsuutit qaffanniarneqarput. Oliver Twist snuusit 40 koruuneqarsimagaluartut 150 koruuneqalernissaat siunniunneqarluni. Ajunngilaq, uanga nammineq inuttoq ajorinngilara taanna tamakkununnga qaffaaniarani tupat imigassaq arlaat qaffaakuttoorsinnaapput. Mamakujuttunullu akitsuusiiniarneq uterfigeqqeriarutsigu. Jeg synes allerede, det er dyrt i forvejen. Suna tamarmi akisoreeqaaq, qaffaqqissappatalu ingasappallaalissaaq. Ja, tikilluaritsi, partiit tamarmik aggertuarput. Siullermik IA-minngaanniit akitsuutit qanoq isumaqarfigaasigit? Siullermik isumaqarpunga uani akitsuutit pillugit qallinnermi ajuusaarnartumik massakkut pereersoq isumaqatiginninniarnissat eqqarsaatigalugit. Naalakkersuisooqatigiit partiivit ilaat akerliulluinnarlutik nalunaareerput. Tamatta nalunngilarput akisussaaffimmik massakkut tigusisoqartariaqartoq. Uagullu isumaqatiginninniaqataasussatut naalakkersuisunut oqarusuppugut oqaloqataaniarpugut sukkut iliuuseqarnikkut aningaasat taakkua isertissinnaanerlugit. Isumaqarpugut akitsuusersuineq soorunami nuanninngitsuusoq, kinalu kialuunniit piumasarinngilaa akit qaffakkiartuaarnissaat. Aammalu uani soorlu neqit eqqarsaatigalugit ilumut taakkua akitsuusersorneqassappata nalunngilarput kikkut eqqugaasussaanersut pissakinnerit. Taamaaliortoqassappalu neqit nunatta avataaniit tikisillugit maani nioqqutissat akitsuusersorneqassappata taava pinngitsoorata taakku aningaasat isertitat nunatsinni nerisassanik inuussutissanillu pilersitsinermut aningaasat taakku atortariaqassapput taakkua akii appartikkumallugit. Ja, qujanaq. Ilissimi Partii Naleraminngaanniit akitsuutit qanoq isumaqarfigaasigit? Tassa saqqummiunneqaqqarammalli uagut Partii Naleqqamik nalunaarpugut isumaqataanngilluinnartoq akitsuutinik qaffaanissaq. Pissutigalugu nalunngereeratsigu inuiaqatigiinni aningaasarsiornikkut, inuiaqatigiinni inuit isertitakittut qanoq amerlatigisut, naatsorsueqqissaartarfimmi kisitsisit qiviarutsigit 60 procent angullugu inuiaqatigiinni isertitakittutut inuit inissisimapput, aammalu akiliisinnaassusiat tassani takoreerparput qanoq appasitsigisoq, aamma nalunnginnatsigu ukioq ilaatigut naalakkersuisunut apeqquteqarnitsinni paasivarput taamanikkut ukiorli inuit inigisaminniik anisitaasimasut 139-areersut taavalu anisitaanissaminnik tullinnguussimasut 398-iusut. Tassa nuannarinngilarsi, kisianni Naalakkersuisut qanoq iliorsinnaagaluarpat? Uagut siunnersuutissaqarpugut arlalinnik. Aamma takusinnaagatsigu ullumikkut aningaasat atortakkagut qanoq atorneqarnersut. Upernaaq Inatsisartut ataatsimiinneranni ersarilluinnartumik paasivarput Namminersorlutik Oqartussaannarni. Suummi siunnersuutigaasi? Aap, siunnersuutigaarput sillimmasiisarnermut tunngasut eqqarsaatigiinnarlugu nunatsinninngaanniit aningaasat aniatinneqartartut 40, 80, 90 millionit tungaanut amerlatigisut Namminersorlutik Oqartussaannarni sillimmatitut atorneqartartut. Tamakkua aaqqissuusseqqinnikkut aningaasarpassuit nunatta iluani kaaviiaartinneqarsinnaagaluarput. Aamma qanittuararsuakkut apeqquteqarnitsigut paasivarput Namminersorlutik Oqartussat, Namminersorlutik Oqartussat kisimik, Naalakkersuisoqarfiit ataasiakkaat, ataatsimut katillugu avataaninngaanniit siunnersuisartunik aningaasat ukiumut atortagaat 2013-imi 205 million koruuniupput. 205 million koruunit nunatsinninngaanniit aningaasat aniatinneqartut. Aningaasat aniatinneqartut 200 million koruunit, aappi. 2014-imi. Randi, ilissimi Demokraatininngaanniit akitsuutit qanoq isumaqarfigaassigit? Demokraatininngaanniit soorunalimi akerleriuaannarnikuuagut afgiftit. Kisiat kikkut tamarmik massakkut oqalupput iliuuseqartariaqalerpugut, aamma ukiut kingulliit taamanna oqaluttoqarpoq. Arlaatigut iliuuseqartariaqarpugut nalunngilarput tamanna. Demokraatininngaanniit aamma taanna akisussaaffik soorunalimi tiguarput kisiat Inatsisartuninngaanniit uagut issiasut aamma allanik aallerfissanik soorunalimi ujarlerpugut, inuiaqatitta eqqugaannginnissaa ujartorlugu. Ja, qujanaq. Stine, Atassumminngaanniimmi qanoq isumaqarpisi? Tassa siullermik oqaaserusuppara akeqanngitsumik oqaluttoqassanngimmat, 2012-imi naalakkersuisuusimasut ukua IA-kkut Demokraatit taavalu kattusseqatigiit aalajangersimavaat skattimut akileraartarneq 1 procentimik appassasoq. Kisianni ullumikkut Atassutip oqariartuutigisimasaanut killippugut. Tassa akitsuutimmi akissaqanngitsugut appaanissamut. Taamaattumik aamma uterteqqikkusupparput. Uterteqqikkusupparput innuttaasunut ataasiakkaanut sunniutaa minnerpaaniassammat. Tassa Atassumminngaanniit pingaartikkatsigu inuit akitsuutit isumaqatigaasigit aappi naamiluunniit? Paasinngikka? Akitsuutit isumaqatigaasigit aappi naamiluunniit? Isumaqatiginngilagut. Naamik. Qujanaq. Siumukkut ilissimi akitsuutit? Tassa uagut isumarput Siumuminngaanniit arlariulluta akitsuisersuisinnaanermut tunngatillugu oqaatigereerparput. Aamma una oqaatigisariaqarparput naalakkersuisut pisussaaffeqarput siunnersuuteqassallutik. Imaanngilaq naalakkersuisut aalajangereertut tunniussaqartut. Aalajangiisussat tassaapput Inatsisartut. Tassalu taassuma tungaanut, oqallinnissaq tungaanut, aammalu siullermeereernermi oqalliseqqinnissaq taanna pisussaavoq. Kisianni oqaatigereerpara Siumuminngaanniit isumarput anisereernikuuarput akitsuusersuineq assigiinngitsorpassuarnik massakkut taagorneqartut eqqarsaatigalugu tassaavoq inuiaqatigiinnut nukillaarsaasussat. Inuiaqatigiit nukittorsartussaavagut. Ja, qujanaq. Akitsuusersuineq aqqutigilaarluni. Taava nappaatitsilaassuunga. Kiap uuliamut akitsuusersuinissaq akerleraa? Ja. Taava mineqinut akitsuutimmi kia akerleraa? Tamaasami kikkunuku? Aajuna. Taava ingerlaqqitsinnata. Akitsuusersuinngikkutta qanoq kinguneqarumaarnersoq aningaasanut siunnersuisoqatigiit aperaagut. Aningaasaqarnermi amigartoorutit sinneqartoorutillu oqimaaqatigiissaartissagaanni allanngorujussuartitsisoqarsinnaanngilaq. Kisianni soorunami aningaasaliissutissanik pissarsiniartoqarsinnaavoq, tamanna oqaluuserineqarsinnaavoq. Naggataatigulli aningaasanik isaatitsisinnaasumik sinneqartoorutaasinnaasumillu naammassisaqarnissaq piumasaqaataavoq. Tassa qanorluunniit ilioraluaraanni uku 100 millionit koruuningajaat nassaarineqartariaqarput. Aap. Tassa oqaatigineqarpoq aaqqissuusseqqinnerit akitsuusersuinerillu pisariaqartinneqarput. Akitsuusersuinermut naaggaarpusi. Aajuku 10 kroner 10 millionimut assersuutaavoq. Aningaasammi suminngaanniit aassavagut aajuku 95 millioner. Qujanarujussuaq apeqqutinnut. Aamma taanna akissallugu Partii Naleqqamiit merserinngeqaarput. 10 millioner suminngaanniit aassavarput? Aap, 10 millioniinnaanngitsut. Kisianni 100 millionit angullugit aasinnaavagut inuit pissakinnerit kaasarfiit attunngikkaluarlugit. Aatsaannguaq oqaatigivara Namminersorlutik Oqartussat sillimmasiinerinnarmut, Namminersornerullutik Oqartussaannarni sillimmasiinerinnarmut ukiumut 80-90 millionit nunatsinni ukiut tamarluinnaqqeqqinnaasa Danmarkimut nunanut allanullu eqqarpagut, taama oqaatigisariaqarparput. Taava taassuma saniatigut Namminersorlutik Oqartussani naalakkersuisoqarfiit tamarmik ataatsimmut katillutik siunnersortinik nunami allami najugaqartunik taakkununnga atuinerminnut 2013-imi 205 million koruunit atorsimavaat, 2014-imi 165 million koruunit. Taamatuinnaq ingerlassagutta nunarput ilummut apeqqusertariaqarparput aningaasartuut taama amerlatigisut tassanngaanniit aassavagut. Inuiaqatigiinniit pissakinnerniit aajuaannarsinnaanngikkigut uagut Partii Naleqqami isumaqarpugut. Aningaasat tassanngaanniit. Siunnersuutigaarput aningaasat ullumikkut akiliutigisartakkagut nunattalu karsianiit avammut aniatinneqartuartut taakkua nunatta iluani kaaviiaartussanngorlugit sulisinnissaat suliariniartigu. Qujanaq. Randi, ilissimi akitsuusersuineq ilaatigut naaggaarparsi. 95 million koruunit. Suminngaanniit aassavagut? Tassaana taava aamma nassuiaateqarfiginikuuaa, uku orsussamut tunngasut. Tassanngaanniit aamma akitsornavianngitsutut naatsorsuutigineqarpoq orsussaq, kisianni aningaasat iluanni kaaviiaartinneqassapput, akitsueriaaseq taanna imaattorlu allanngorlugu. Kisianni soorunalimi tamatta nalunngilarput, pisortani akitsuutit aningaasat atorneqartut annertoorujussuupput. Tassani effektiviseerigutta aamma aningaasat atorneqarneri killilersimaarnerulerutsigit, aningaasarpassuit aamma sipaarneqarsinnaapput. Effektiviseringi piiniakkunnut sakiukkunnut nassuiaatigilaarsinnaaviuk? Tassa effektiviseringi immaqa isumaqarsinnaapput aaqqissuusseqqinnerit aningaasaqarnikkut pisortat iluanni. Qassit millionit aassagaluarpagut? Aningaasarpassuit aaneqarsinnaapput taakkuinnaanngillat, soorunalimi tamatta arlaatigut tapiisariaqarpugut. Aamma uagut politikerit arlaatigut tapiisariaqarpugut, taamaammat aalajangiussassat annertoorujussuit Inatsisartuni suliarisussaavagut. Ja. Uterfigeqqiliivippatsigit. Steen Nielsimi. Akitsuutit atussanngikkutsigu aningaasat sumut, suminngaanniit aassavagut? Tassa isumaqarpunga Atassumminngaanniit akilaartarnikkut 1 procent, 70 million isertissagigut. 70 millionit. Taava. Ja. Taakkunani 30 million sinneruttut, taakkua sipaarniuteqarnikkut ilaatigut aaneqarsinnaapput. Suminngaanniit sipaarniassagarta? Tassa allaffissornikkut aningaasartuutigut suli pitsaanerusumik sipaarniarfigissavagut, kisianni aamma akitsuutit peqqissutsimut ulorianarnermut attuumassuteqartut, tassa nerisassat, tupat, tamakkua ilaatigut aallerfigisinnaavagut. Pissutigalugu ukiumut 20-30 millionit peqqinnissaqarfik aningaasartuutinik nutaanik pisarpoq. Taamaattumik 1 procent saneqqussinnaanngilarput. Ukiup ataasiinnarmut aaqqiisinnaanngilagut, aatsaat akilaartarneq appartinneqarsinnaavoq isertitat allat pilersinnerisigut. Ja, qujanaq. Sara, illimmi 95 million koruunit suminngaanniit aassagaluarpigit? Siullermik oqarusuppunga ajornartorsiut uani pineqartoq ukunannga 95 millioninik annertuneruvoq. 95 millionit taakkua naammattussaanngillat aningaasaqarnitta aaqqinnissaanut. Massakkullu aaqqissuusseqqinnissat aallartinnialersut aamma pisariaqavissut ajoraluartumik naalakkersuisooqatigiinni killormut aallartinneqarput. Tassa aaqqissuusseqqinnissat siullertut aningaasarparujussuarnik isertitsisussaanngitsut, taanna aatsaannguaq takuarput qanoq annikitsigisumik sunniuteqartussaanersut. Taavalu aamma aningaasat taakkua isertitassat tassaapput pissakinnerniit tiguneqarniartut. Tassa pissakinnerninngaanniit tiguneqarniarput. Aaqqissuusseqqinnerit allat uagut taakkartortuarsimasagut ineqarnermut tunngasut, akileraartarnermut tunngasut, aammalu pisortanit ikiorsiissutinut tunngasut, taakkuupput aaqqissuusseqqinnissaviit aningaasarpassuarnik ukunanngaanniit immaqa pingasoriaataanik isertitsisussat. Ja. Taakkuuppullu aallartittariaqartut. Qujanaq. Taamaammat nuannaarutigaara naalakkersuisut pissakinnerninngaanniinngooq aallernialerpugut taakku aningaasat pillugit. Qanormi? Isumaqataasupilussuugut oqariartuutigineqartut. Taakku 95 millionit ujartariaqartussaanngikkaluarpugut, aningaasaninnguit pilersitsiniarsarisussaasugut annernik siammarsinnaasatsinnik inuiaqatigiinni. Ukua oqariartuutigineqartut oqaaseqarfiginiarpakka. Ja, Antup oqariartuutigisagut uku nunani allaninngaanniit konsulentinik tunngassutillit. Pingaaruteqartupilorujussuaq 200 million taakku piginnaraluarutsigit, naak nakorsassagut, naak niviarsiassagut. Pingaarutilerujussuit tassani inissisimapput aamma poortukkat iluanni. Taamaammat oqippallaaqaaq taamatut oqariartuuteqassalluni pisariaqavittunik aamma tassani sulisoqartaratta. Imaaliallaannaq isumaqatigaara una sillimmasiisarnermut tunngassutilik. Kisianni imaaliallaannaq ajornartorsiut massakkut piuvoq. Imaaliallaannaq aaqqissinnaanngilarput, sulissutigissavarput taanna isumaqatigiissutiginikuuarput Inatsisartut aamma. Sulissutigissavarsi, qujanaq. Ja. SIK aamma allamik siunnersuutissaqarpoq. Taanna equngasorujussuarmik eqquissaaq. Tassa sumiluunniit misissuinerit takutittarpaat atugarliornerusut ulluinnarni taakkuusut taakkukkannik atuinerpaat. Taamaattumik equngasorujussuarmik eqquissaaq, tassa imaappoq ajuusaarneraluartumik eqqorneqartussat taakkuupput ilaasortagut annertunerpaamik. Taakkuuppullu annertunerpaanik taakkuninnga atuisut. Taamaattumik aamma akitsuutit tassunga inississallugit equngasumik inuiaqatigiit iluanni eqquisoqassaaq aammalu neqinik akitsuusiisoqassappat taanna mikinngitsumik ilaasortatsinnut eqquissaaq. Taamaattumik isumaqarpunga taamatut akitsuusiiniarneq ilaasortatsinnut annertunerpaamik attuissasoq isumaqarpungalu taanna pissusissamisunngitsoq. Taava oqarusunnerunga allanik aningaasanik aallertoqarsinnaanngippat. Taava pitsaanerup akileraarut 1 procentimik qaffakkaanni. Taanna naligiinnerusumik inuiaqatigiinnut tamannut eqquissammat. Ja. Akileraartarneq 1 procentimik qaffaannarsinnaanngila, Anda? Isumaqatiginngilarput naalakkersuisooqatigiit taanna anguniagarinngilaat. Uani aamma eqqaamassavarput akileraartarnermut taavalu atugarissaarnermut isumalioqatigiissitap suliniut imaluunniit innersuussutaani aaqqissuusseqqinnerit tamarmik ukua suliarititereerutsigit naatsorsuutigineqaraluarpoq akileraarut 35 procentimut allaat apparneqarsinnaanera tagginneqarsimavoq. Suliappaaniarpusi aappi qujanaq. Stine, isumaqataannguatsiarputit. Naamerluinnaq, naamerluinnaq. Isumaqataanngilanga 1 procentimik qaffannissaanut oqariartuutiginneranut tunngavigivarput qaammammut isertitakinnerit 100 kroner missaanni malugissavaat isertitakinnerunissallutik. 100 kroner. Kisianni neqinik assersuutigineqarmat taanna 89 kroner ilaqutariinnut neqiinnarnut akileraarutip ilersissagutsigit eqqussavagut. Taavalu saniatigut uuliamut sipaarutissagaluanik qanoruna ilanngaaffigalugit. Taanna orniginartinngilarput. 100 kronimik aap akileraartarnikkut akissaatikinnerpaat eqqorutsigit saniatigut uulia appassappat taakkua iluaqutigiumaarpaat allaat akileraartarneq qaffakkaluartoq malugiunnaartussaallugu. Malugiunnanngilarput aappi. Naggataamik oqaaseqarsinnaavutit Antuut, ilissimi? Ussuaq tassa uanga assorujussuaq paasiuminaatsippara naalakkersuisooqatigiinnissamik isumaqatigiissut Demokraatit Inuit Ataqatigiit Siumukkullu atsiorsimasaat qiviarutsigu. Tassani ersarilluinnartumik allaqqavoq akileraarutit naalakkersuinermi uani qaffanneqassanngilluinnarput. Aamma taanna uagut isumaqatigivarput. Maannakkut naalakkersuisooqatigiit partiit taakku pingasut qiviarutsigit. Takusinnaavarput massakkut naalakkersuisut tunuliaqutaqanngillat. Tunuliaqutarineqaraluit tamarmik isumaqataanngillat. Tunuliaqutaqanngilasi. Taamaattumik naalakkersuinikkut ingerlaneq Anda. Assorujussuaq navianartorsiorpoq. Suliluunniit aningaasanut inatsisissaq iluamik isumaqatigiinniutigineqanngilaq. Ja, isumaqanngilaq, qujanaq, allamut ingerlaqqilerpugut. Qujangallarpugut. Aaqqissuusseqqinnissat uterfigeqqeriarutsigit. Ajornartorsiutit ilagaat ilaqutariit ikiorsiissutinik pisarpata sulilernissaq imminut akilersinnaavallaartanngitsoq. Tamanna pillugu takulaariartigu uaniittoqassaaq. Tassa anaana sulisarpoq, ataata sulisanngilaq, meeqqallu pingasuupput. Ataatap isertittagai qaammammut tassa pisartakkat 9000 missaanniipput. Ataata sulilissappat anaana ataatallu qaammammut isertitassai 22.800 kroniusariaqarput akilersinnaassappat sulineq. Tassanngaanniit 3000 koruunit missaat tassa iluanaarutissaat isaasalerlugu, kisianni skatteertussaassagamik 1800 koruuniinnanngussapput. Tassa kisitsisit taakku pisagut assersuutaannaapput. Pisartakkat ikilisarneqassappat? Antu. Taanna oqaatigaarput uagut naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataasa takutereerpaatigut, tamatta oqaluttuutereerpaatigut, inuiaqatigiinni inuuniarnikkut qanoq erloqinartoqartigisoq qanorlu ilaqutariippassuit aningaasarsiaat appasitsigisut. Allaat ineqarnermut akiliiniarnermut angummassinnaasut ikittuararsuupput, taamaammallu inigisaminninngaanniit anisinneqartussatut inissisimasut arlalipparujorujussuupput. Tamakkua eqqarsaatigisariaqarpugut naalakkersuinermut suliaqartugut. Taamaammat oqaannarsinnaanngilagut qaffaaniarta akileraarutinik imaluunniit qaffaaniarta akitsuutinik ullumikkut inuit atugaat qanorlu malinnaaniapiloortiginerat taanna isigisariaqarparput. Inuit qimarratut maanngaanniit nunanut allanut amerligaluttuinnassanngippata aammalu inuit sulisussat maani pigiinnassagutsigit makkua qaffaaniarnerit unitsillugit aningaasat atorsinnaasagut allaninngaanniit pissarsiarisinnaasagut ujarnerusariaqarpagut. Unitsissavagut, aappi qujanaq, Anda. Ukua aaqqissuusseqqinnissaq soorlu siunissami taamaaratarsinnaapput. Tassa pisartakkat ikilisarneqassappat? Uanga isumarput Naalakkersuisuni uani suliffissanik pilersitsiortorneq, inuussutissarsiutinik allanik pilersitsiortorneq, ilinniartitaanerup qaffassarnera, soorunami aaqqissuusseqqinnerit taakku aamma tapertaassapput, kisianni pingaarnerpaarpaaq tassaavoq innuttaasut imminnut pilersorluarsinnaasut. Ilaatigut ilinniartitaanikkut angummassimannginnerput peqqutaaqataasarpoq ilaqutariippassuit imatut inissisimasarneranut. Taamaammat unammilligassat amerlasoorujuupput ataasiakkaaginnaanngillat. Taamaammat qilanaarpunga aamma isumaqatigiinnialernissatsinnut tusaasinnaagakku soorunami partiit tamarmik immikkut isumassarsiatsialaqartut. Ilaa immaqa isumaqatiginanngillat, ilaalu isumaqatiginarlusi. Aap, qujanaq. Stine, pisartakkat ikilisarneqassappat? Naamik, taamaassanngiaq. Kisianni pisartakkanik pisarneq, taanna qaqugukkut pisassanersoq, taava qaqugukkut atuukkunnaartassanersoq taanna aalajangertariaqarparput ersarissumik pissutigalugu ullumikkut suliffeqarfiit sulisussaaleqisut saniatigut inuit sulisinnaagaluarlutik pisartagaqarnerat taanna equngavoq, taanna qiviartariaqarparput. Inuiaqatigiit aningaasaqarnikkut aaqqissagutsigit tamakkua pitsaasumik aaqqiivigisariaqarpagut. Ja, equngasoqarpoq. Sara, naatsumik? Tassa equngasoqarpoq, aamma pisartakkat attunngivissinnaanngilagut, assersuutigalugu massakkut soraarnermut siaqarnermut aamma aaqqissuusseqqittoqarniarpoq. Tassanilu ajoraluartumik utoqqaat kisimiittut eqqugaanerpaasussaapput, illuatungaatigullu utoqqaat aappariit immaqa imminut napatissinnaaruttortut taakkua suli tunineqarnerusussaallutik. Taamaammat suliassarput aaqqissuusseqqinnerni tassaavoq pissakinnerit qiviarnissaat, taakkulu ikiorserniarnissaat, pissaqarnerit assersuutigalugu massakkut inissialiornermut ineqarnermullu tunngasuni annertoorujussuarmik tapiisarpugut pissaqareersunut. Ja, taakkualu aningaasat tapiisarpugut pissaqareertugut. Ja. Jassi, ilissimi pisartakkat ikilisarneqassappat? Uagut oqaatigereerparput ukua saqqummiunneqartut assigiinngitsut aallaavigalugit isumaqatiginngikkipput inuit nukillaarsarneqarnissaat. Uagut aamma naalakkersuisooqatigiit taanna siunniuppaat aqaguinnarmut pisassanik tunisinani siunissaq ungasinnerusoq isigalugu inuit sakkussaanik tuniorneqassasut. Taamaalilluta aamma isertitaqarneruneq assigiinngitsunik anguniarneqarsinnaammat. Una Inuit Ataqatigiit siulittaasuat pensionit aaqqissuusseqqinniarnermut tunngatillugu oqaatigisaa isumaqarpunga aaqqilaartariaqartoq, aaqqissuusseqqinniarneq pensionisialinnik iluaqusiisussaavoq. Massakkut nuliaq pensionisiaqalersimanngitsoq sulippat pensionisiaqalertussatut piginnaatitaasut nunguutingajallugit ilanngaattarpara. Ja, pitsaanerusussaavoq taanna aaqqitassaq. Aappi. Randi, ilissimi Demokraatininngaanniit pisartakkat ikilisarneqassappat? Pisartakkat uku aaqqiivigineqartariaqarput aamma tamatta qineqqusaarnerup nalaani tamanna eqqaagunarparput. Massakkut taama isikkoqartillugu ila suliffissaqaraluartoq naameertariaqarlugu aningaasat ikippallaarmata tapiissutit peernissaat ernumagalugu taanna kukkunerugami. Tamatta piumassuseqarluta ullaakkut makittariaqarpugut suliartorusussuseqarluta, akisussaassuseqarluta. Ilimagilluinnaqqissaarpara kalaallit aamma inuiaqatigiit taamatut sulerusussuseqartut, soorunalimi uagut ikiorsertussaavagut. Ikiorsertussaavagut, aappi, qujanaq. Ja. Pisartakkat ikilisaavigalugit aaqqissuusseqqinneq annernarsinnaagaluartoq, taamaattoq Sulisitsisut isumaqarput sulineq imminut akilersinnaasariaqartoq. Neriunaateqanngivippoq suliffissaqartillugu inuit sulerusunngimmata, nalunngilarpummi taamaattoqartoq. Attaveqarneq peqqutaalluni suliffissaaleqineq ajornartorsiutigaarput. Nunatsinni suliffiit ilaat sulisussaaleqipput aammali suliffissaaleqisoqarpoq. Aaqqiivigineqanngippat tamanna nunatsinnut akisoorujussuussaaq. Ilaatigut aaqqissuusseqqinnerit annernarsinnaassapput. Aaqqissuusseqqinnerit ilaatigut taamaattarput. Kisiannili aaqqissuusseqqittoqarani maannatut ingerlaannassagutta tamanna annernarnerussaaq, aaqqissuusseqqinnermili sivikitsumik annernassalluni. Sivikitsumik annernartoq paasisariaqarpoq aaqqissuusseqqinnerit aningaasaqarnerup pitsanngornissaanut aqqutissiuussisuummata. Taamatullu agguaanneqarsinnaasunut qaffatsitsisinnaammata. Suliffissaqarnerulerneq skattimut akileraarutit aalajaattut taamatullu atugarissaarnerput attatiinnarlugu pisariaqartinneqartut akissaqarfigineqalissallutik. Sivikitsumik annernaqqaarallassaaq siunissarli ungasinnerusoq isigigaanni pitsaanermik atugaqarnissarput siunertaavoq. Ja, ilaatigut Brian Bruus Pedersenip oqaatigaa pisartakkat appartinneqanngippata tassa kaasarfitsinnut annernartorujussuussaaq akissaqanngilagut. Taava, Qanoq aaqqiisoqarsinnaava, Stine? Tassa taanna aatsaannguaq eqqaasara. Suliffissaqartillugu inuit pisartagaanik pisarnerat taanna killeqartariaqarpoq, suliffissamik tigusisinnaagunik taava tassa aamma pisartagaat unitsinneqartariaqarput. Tassa unitsinneqartariaqarput killeqarlutillu. Anda? Tassami uani aamma eqqartorneqarsinnaavoq inuit pisartagaqarnissaminnut pisariaqartitsisut taakkuupput tunisassat. Inuppassuaqarput immaqa pisariaqartitsinngikkaluarlutik aamma pisartut, assersuutigalugu boligsikringi ilaalu ilanngullugit. Taamaammat toqqaannarnerusunik inunnut pisariaqartitsisunut tunniussilluni aningaasarpassuit sipaarneqarsinnaapput aamma. Kisianni oqarusuppunga naggataatigut uani qilanaarpunga oqaloqatiginnissatsinnut aningaasanik inatsisissatut siunnersuummut peqqutigalugu tamatta isumaqatigiissutiginnguatsiarparput aningaasatigut erloqinartorsiorluta iliuuseqartariaqarluta sapiissuseqartariaqarlutalu. Tassa iliuuseqartariaqarpugut, aappi. Jess Ilissimi. Tassami una qiterivarput inuit atugarissaarnerulernissaat. Taamaammat aningaasaleerusuttut aamma avataaninngaanniit tikilluaqqusariaqarpugut mittarfiit eqqartorutsigit aamma talittarfiliornerit angisuunik pisortat aningaasaliiqataaffigisaat imaluunniit aningaasaligaat sulisitsisut massakkut aningaasatigut iluaqutigiartorigut aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit saqqummiuppaat ilaatigut taassumalu malitsigisussaava pinngitsoornata aamma ila atugarissaarneq, atugarissaarnerunerlu angujartuaassagipput. Anguniartuaassavarput, aappi. Aantut naatsumik. Uani illersugassagut isumaqarpunga ersarissumik oqaatigisariaqartut tassaasut maani Kalaallit Nunatsinni nunaqavissut, sulisitsisut, suliakkersorneqartariaqarput aamma kalaallinik sulisussaminnik tamakkiinerusumik atuinissaa qulakkeerniarlugu. Avataani sulisussarsiortarneq taanna ajornanngippallaaqaaq ullumikkut aggustip qaammat suliffissaqanngitsut 2700 suli sinneqarput. Taamaattumik maani nunatsinni uagut nunaqqatigut ikiussagutsigit, suliffissaqartissagutsigit, tamakkua qulakkeeruttariaqarpagut suliffissanik suliassanillu. Suliffissaqartariaqarput, aappi qujanaq. Suliakkiisarnermi nunaqavissut tunulliunneqartuarnerat. Uku pisariaqartitsillutik ikiortariallit, ikiorniassagutsigit suna tamaat imatut siammarsinnaanngilarput. Ikiorniarutsigit ikiortariaqavissut aamma aningaasat eqqarsaatigisariaqarparput qanoq ukua taakku atussagigut. Taanna aamma Demokraatininngaanniit soorunalimi aaqqissuusseqqinnernut assorussutigissavarput asuli siammaatiinnarnagit kisianni ikiortariaqavissut ikiorsinnaanngornissaannut. Ja, qujanaq. Saara naatsumik. Nunatta aningaasameernerata nalaani suliassarput pingaarnerpaaq tassaavoq pissakinnernik illersuinissaq. Ullumikkut nammineq imminut kivitsisinnaasut inuit nunatsinni amerlapput. Taakkulu imminut napatissaqqaarput. Taamaammat suliassarput pingaarnerpaaq tassaavoq inuit ullumikkut artorsartut, inuiaqatigiinni ilaqutariippassuit meeqqat atugarliortut taakkua samminissaat, taakkulu ikiorsernissaat, inuit kivitseqataasinnaasut amerlisarumallugit. Ja, qujanaq, tassa tamaanga killittariaqarpugut, qujavugut maanga aggersinnaagassi unnummut. Tulliani qulaarpaa oktobarip 29-ani aallakaatinneqarumaarpoq, takuss.